Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing ană ƀuôn sang Yuan. Yua hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai lĕ, lu mơnuih amăng lŏn ala, wơ̆t ƀing Yuan ñu pô pơkơdơ̆ng. Yua dah kiăng hmâo tơlơi rơngai amăng tơlơi hơdip. Anŭn anai ta ƀuh ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, lu mơnuih ană ƀuôn sang ta, ră anai hmâo tui duah sem lăng ôh kơ tơlơi pơhing ring čar mơkŏn, laih dơ̆ng kual mơkŏn, laih dơ̆ng anih mơkŏn. Dŏ bơni nao kơ Yuan anai hiam klă yơh. Yua anŭn anai kơmơi hmâo sa video brơi ih lăng kơ anai. Biă mă, hrơi tơm brơi mơi mơđung mơ̆ sa tơm brơi tơm brih. Ƀu kŭn bruă ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Kâo khăp pap abih bang ih. Mông anai mơi hmâo sa video brơi ih lăng. Tơlơi rŭng răng Yuan hăng ană ƀuôn sang. Yuan ñu pô ur krao, ƀu hmâo pô hlơi ngă sat ôh. Pơ ană ƀuôn sang anai hiư̆m pă, mơi mơi ih lăng video pơtlon anai. Anai mơ̆n wa. Anai, anai. Chủ tịch nhân dân thành phố Hồ Chí Minh lừa dối. Không biết ăn được lừa dối. Lãnh đạo lừa dân lắm vậy. Lừa mẹ, mẹ, mẹ năm rưỡi này mơ̆n wa. Ông Tô Lâm ơi, ông vào thành phố Hồ Chí Minh đi. Ông coi mấy ông cô nội này. Dạ, bằng rộn về lượt tạch nữa. Ông Tô Lâm ơi. Ông Tô Lâm. Trời ơi, sao khổ quá trời. Coi nè, mấy người lãnh đạo nè, bằng tài sản của quá. Đừng bao giờ lừa dân. Mình ngồi trên cái ghế này không phải là dễ. Phải vì đảng quan tâm, vì dân phục vụ, dân giàu thì nước lấy mạnh. Rồi, dân giàu nước mạnh chứ nó không dân giàu, bên bạn hãy lăng á. Tượng trưng cho người Việt Nam, máu đỏ giá vàng. Trời ơi, sao mấy ông ngồi một lạnh, mà người dân mưa, mấy dân nắng, mấy dân mưa. Em thấy không? Làm sao chống nổi đây trời? Ngăn quản Tô Lâm. Tô Lâm ơi. Tô Lâm ơi. Tô Lâm ơi. Mông, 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 đừng để lại một thêm, thêm đòi á. Ông Trần Minh Khải ơi. Ông Lê Minh Hưng ơi. Ông Lê Minh Hưng ơi. Đây là thủ tướng Trần Thanh Mẫn nè, lúc Dạ, mình là rút bọng lăn rồi các bạn. Anh là đại diện cho người dân. Và lúc nào cũng nói rất là hay. Dạ. Rất là hay. Mấy chục năm rồi, chúng tôi phải ở nhà thuê. Mấy ông nói hay quá. Chúng tôi dành ra dòng sầu ở rồi, dành ra ngoài đường ở rồi. Lãnh đạo nói hay quá. Chủ tịch nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói hay quá. Người dân ở ngoài đường rồi. Mấy ông vì đảng bên trong vì dân phục vụ mấy ông. Trời ơi, các đứa Việt Nam này có pháp luật không? Hả? Phải làm chứ. Các chúng tôi chưa được giải quyết mà nó nói giải quyết thôi. Giải quyết không phải gì. Mấy ông ở ngoài đường đấy. Mấy ông mới thấu hiểu cho người dân. Người dân khổ quá nè. Trời ơi. Người dân sống làm sao? Trời ơi. Nhân quả chỗ nào? Lãnh đạo chỗ nào? Thương dân hả? Thương dân mà dân ở ngoài đường. Dân ở ngoài đường rồi. Không được ơi. Dân ở ngoài đường rồi. Thương dân lắm hả? Không được. Ông ngồi phòng lạnh. Người dân thì phải đi đấu tranh. Khổ quá rồi. Người dân chúng tôi sống làm sao? Trời ơi. Ông Lê Minh Khải ơi. Ông Lê Minh Khải ơi. Ông Lê Minh Khải ơi. Người dân chúng tôi khổ đi mấy chân rồi. Tên của ông tôi không nhớ luôn. Phải ông quan tâm đến người dân quá trời luôn. Người dân chúng tôi phải đi. Đói lên đói xuống. Lãnh đạo thì vô cảm. Em bà quay này. Lă anai ta ƀuh lă Bắc Nam, Bắc. Lãnh đạo lừa dối. Bắc Nam, Bắc Nam, djăp anih, yua kơ tơlơi lŏn ala. Tơlơi tŭ ƀuh mơi kiăng đŭng hăng tơlơi yơh gleh, abih bang ană ƀuôn sang ta sem lăng, mơ̆ng thŭn blan 2026 hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi plih, tơlơi rŭng răng, Yuan pia diễn biến hàng ngày kơ tơlơi lŏn ala, mơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih, laih dơ̆ng mơ̆ng mơnuih ƀuôn sang, lu anih mĭt wa. Mơ̆ng anai mơi čih tơlơi yơh gleh, bơni ta ƀăn lŏn ala sem lăng.